päikest on vähem, vihma hakkab rohkem sadama. Tooted ei hakanud nutiseadmetele vihmavarju ega kojamehi tootma, vaid teevad niiskusekindlad terminale. Taune, palun jaga oma kogemust, mis on need õiged niiskusekindlad terminalid. Niiskuskindluse vastu esimene asi, mis võib aidata, on see, et võtame endale niiskuskindla telefoni. Mul on kaasa võetud kaks telefoni, millest üks siis Sony, sõike hea pisikene, kompaktne, ilusa värviga ka. Ära selles suhtes ta ju ei kao. Siin värvi nimetus peaks korall siis olema. Aga tema puhul olen ka saanud katsetada, tõesti ei juhtu taga mitte midagi. Ja teine on siis kätt, tõsine töötelefon, ehk siis pisut raskem, millega võib-olla sporti tegema ei lähe. Küll niiskuskindel, aga päris kaasa jooksule ei võta. Juhul kui ei ole siis niiskuskindel telefoni, vaid on ütleme niisama tavaline nutiseade, ja on vaja sporti teha, siis meil on ka müügil selline komplekt, kus siis sees on sama õlavarakott ja nendega kaasas ka kõrraklapid. Ehk siis see sama õlavarakott on piisavalt suur. Sinna mahub siis kuni 6-tolline telefon sisse. Ehk siis jah, see sama kättelefon mahub sinna sisse, et ka tema ekraan ei ole nii suur, et ta siia sisse ei mahuks. Lisaks kaasas on ka need samad kõrraklapid. Ehk siis üksed pisut kergemad. Neid katsetada ma kahjuks ei ole saanud. Aga vaadates tõesti, müksed need välja näevad, et nad hoiavad ilusti kõrva ümbert, et siis ei peaks probleeme olema ja nad peaks ilusti kõrvas püsima või mis iganes intensiivselt sporti teha. Kas need on Bluetoothi põhimõttega või kraadiga ikkagi? Nemad on siis kindlasti juhtmega. Ehk siis nad lähevad juhtmega külge. Nagu ka siin pildil peal on näha, et siit ülevalt on võimalik see kaabel välja tuua, et kui siin õlavarre peal on, et siis on võimalik see kaabel otse siia kõrva tuua. Aga sa rääkisid niiskusekindlatest telefonidest, et kas nemad omavad mingisuguseid sertifikaati, mis tõestaksid nende niiskuskindlust? Nende puhul jah, need mõlemad telefonid on siis IP65. Ehk siis, mis see tähendab, on see, et need mõlemad võib siis teoore kohaselt panna siis kuni meetrisse vette pooleks tunniks. Väga hea. Ehk siis sellega loomulikult kaasneb ka tolmukindlus, aga enam-vähem rohkem tuuaks ikkagi välja seda veekindlust. Aga põrutuskindlus? Põrutuskindlust... Sellel? Jah, Sonyl seda antud ei ole. Aga käti puhul on mainitud, tean ka selle juhendis, on kindel arv juures. Aga mina seda testida ei soovita. Ta on tehtud põrutuskindlamaks, aga kui nüüd peaks maha kukkuma ja lõhki minema, siis ei tasu kohe eeldada, et mul on ju garantii. Katsetada ei soovita. Tauno, kas kellad on ka niiskusekindlad? Erinevaid aktiivsed monitore ja nutikellasid on meile siis Eesti turule toodud. Siin kaasas on mul üks seade, millele siis ka pritsmekindlust on antud. Kõik kellad ei ole alati veekindlad. Ja selle puhul ka, et ma ei soovita temaga nii-öelda ujuma minna, aga tussi all näiteks mina enda nutikellaga, mul hetkel käe peal ei ole, olen käinud ja midagi hullu sellest ei ole. Väljas ka käies, et see sügisilm ei peaks tegema nendele kelladele küll mitte midagi.